See, ni very important because unity is power. United we succeed, divided we fall. Na wanda itakuwa tebanga omogusi inkitokoro kerwa mogusi inkintaro kerwa mogere munanje inkintari koro kerwa moikoyo igongoro ko mogusi because I belong igaiga gusi and the charity begins at home. Na wana atakanga gotebanga wika omogusi achamo asa mangana ya magenderero na andu omogusi tochamo ase gotwara a voice ya yemo na arabeire asa mangana akuruku siasa en gendo gerto buku atege kuruku patronage in politics inse kukwana una the late Raila niga abugate system ya patronage ko patronage a given area ekagera mwatwara usawishi enene gochiase serikali omogusi nere nabwenete go chamo ekero tuachiramo na into tware patronage yaito egere tutware usawishi enene mono gochiase serikali eyatogaki na into kotoko genda ase serikali twanyoranga kende ngero tokobeka aseme tokobeka asemeza igo tutware sauti yamo ne sauti yeye tari wika tutware omurahi omonogerio ito